hi kipat a tao ding, Pa Chuna insung beipu aman aphat la dingin Pakai chunga aphat pe e. Phat a kinau toh kijui in, taona mang jeng u hite, phat pan dingin. Pathen henga tao u hite. Ei ngailu vana um ka Pa Pathen, na ngailutna tuni hin chang ding le mu dinga lom hih jong lou. Program neocha ka neina chung uva, mu le chang le aphat tah mang thei dinga nangman phat pha neipeh jeh in na koma kipa thu seiyin na min theng ka thangvah u ahi. Vana um ka Pa Pathen, hiche program chomcha ka nei chung uva, program a um ho jouse hita hen lang, thupi hita hen lang, ahilou ahile vahchoina la sa ding ta jongle, suboi le ima umlou hel a nangman ka program nei chung uva nangman na Lhagao Theng a eiumpi diu jong na koma ka tao u ahi. Vana um ka Pa Pathen, nangman nei umpi uva, ka toh ding uva pha ho, ka sei ding uva pha ho, bol dinga pha ho jouse, nangma min loupina dinga bol jou thei dinga nangman eipanpi diuvin, hiche a chun Pakai Jesu min in. Amen. Kipa uvin. Insung beipu chunga kipa thu Pakai Jesu min in iga phong u. Aban, an che hite. Tua hi, mi na thusei ding, Pa Sela, mi upa, aman aphat hung doh dingin, aphat dingin, ei. Lai hung dingin kate. Ajingkah langa chun, noi langa chu, kamin chom ding ahi. Langa hi kamin chom kit in min ni kanei dan ahi. Tuni hi kagel a ahile, nikho hi nikho thupi tah dan in kagel doh in, ajeh chu keiho insung a ding hin kipah nikho jong ahin, da nikho jong ahin. Tichun, hoitah keicha igel a ahile, Pathen in alangkhat a dingin aphajo ahung gon e ti hi, ngaidan nei thei ding khat a hin ahung um tan. Kipa um in tuni a hi, hiche lai a hi, achi, akimang um ta jongle, da nikho ana hi ta jongle, kipah nikho hi ta jongle, hiche ho jouse, eibop tupi le phat ho nikho ho, eipe uva, eibop tupi uva, i Pa Pathen amasan thangvahna eipe masa ahi. Tuni nikho hi, jingkah lang chun da nikho ahin, nilhah lang hin kipah nikho ahi kit in. Tuni nikho a, nilhah langa i kipah nau thu hi ahi ahile, chulai in neipa Lamgouthang, keiho pi, keiho chunga aneo pen pa ahin, kei hi alen pen kahin. Ama hi pha ichan ham khat government khut noiya na gatong a hitia chu aji acha thokha a va a hung um ahin. Hiche ho jouse chu government thu le Pathen thu nitna in, nikho kum ijat ham khat ana toh chai in tunia hi maicham kipa thu seina insung mite, ama insung mite hon akiseipeh in, kipa thu iti ding ahile, isei jou hen lang le tuni thu hi, Saiti sempi a jong vailhunna kipa thu sei thei ahin, nei jou lou te, inchen jou lou te athi ding chun, akham kham a hung kisem ahin. Itu icha, ipi ipu, ikhosung mi, insa, inthang, ahung thei chan um dingin thu akipen. Hiho hi kavetna ahile tuni nikho a hi, pi le pu dol hi hen lang, chule tu le cha dol hi hen lang, chule u le nao sopi, khosung mi, group club hi hen lang, haosa ho hi jongle ahung jao ho jouse chunga jong avel in kipa thu iga phong kit ahi. Aphat mantam tah ho le manlu tah ho ahin dalhah uva, hiche lai a hi eihung jaopi kit uvin, amau chun jong kipa thu phong jou lou le sei jou lou akinei kit in, hiche hi khonung teng jongle Pathen in nangho chunga sanga tamjo le phajo a, tua namu sang le tua sang uva, chung u Pathen in phatthei hin boh dingin jong kahin tao kit in ahi. Tunia hi kipa thu iti teng ahile kipa thu sei ding tampi aumin, kipa thu hin kino tan. Hung kisei jou lou ding ahi in, sei ding hi tampi um in. Tuni hin, a in neipa te sapu kiti tan tin ka pau hi. Ka pa min hi Kampau ahi in, ama hi achate lah a um pen, aneo pen ahi in. Ama hi um hen lang hile, pa hi se min te ti jong hi. Ka ngai dan ka ginchat dan ahi in, u le chate ho le, chi le pi le pu tol ho, u le nao pu pu pu, pu pom ho jouse jong ama le hi, tuni kho hin na mu tapouvin. Aman jong amu tapon, ei mun lim san ahi tan. Tuni nikho hin u le atupa in dan ho le thusei ding hi tampen ding ahi in. Ti ho i gel a ahile, mihem hina a chun, lungnat jong aum in, ponat jong aum in ahi. Ahin tuni nikho a hi, i sem thei kham kham u le i bol thei kham kham ho hi, kipa le thanom tah a, athu hijongle, neh le don hijongle, u le nao sopi, ahung chengse, ahung khom ho jouse hi, koima ne lou don lou a i kile lou diu. Neh ding don ding ho, tu le beh ho hen lang insung chat lou ho jouse, ei sempi ho hi kipa le thanom tah a. Tu hijongle i kile uva, i kidon uva, in lang khat kei tah a i kinungle kit ding chu insung mite a kona ten ahi. Tuni hin, a in neipa chulai a, Lamgouthang hi, Pathen in phatthei ana boh ahi, i vetna ahile, mi tamtah hin hitobang hi ana chan lou lou ahi, mi tamtah i vetna ahile, ana tohna mun ahilou ahile, aji achate toh kimuto talou a, hitia chu alung jong kimu lou, ahilou ahile, in chen lou chen jong sem jou lou, hitia chu hin komang hin kholhum lou, sopi u le nao aji achate toh kimuto talou tampi um in. Ama hi hiche ho jouse jong chu, Pathen in phatthei aboh in, Pathen lungset achang in tunia hi, a u nao asopi chengse toh nehkhom donkhom ajon thei hi, Pathen thilpeh ahi ti jong kasei doh nom in ahi. Chuban kit le hiche jouse hilou in Pathen phatthei bohna jat chom chom, cha le nao jong anei in, chanu khat le pasal ni anei in, hiche ho jong chu Pathen in phatthei abohna ahi in, Pathen in phatthei eibohna ahi. Ijat chom chom in mun tamtah in Pathen phatthei eiboh in ahin le la, Pathen in aphatthei boh ho hin akigel doh ji poi in, akihe doh ji poi in. Tunung teng jongle, akoi hijongle, insung mi hen lang, akoi hita jongle, tu le cha hijongle, Pathen in eiphatthei bohna ho hin, mihem hina hi jong louva, Pathen hina joh a gel doh doh dingin, agel in ikiti kit u ahi. Hiti chun tuni hi kipah nikho ahin, kipah nikho ahi, ahung khom ho jouse hi kipah soh hel diu le, ilungkhai soh hel diu hi kagingcha in katahsan in, keiho joh hin ima bol jou inei lou ahin, akitah jou poi in, akitah lel in, hijongle akibol kit ho jong, akinlel ho jouse ho jong hi akingana gel uva, nei ngaidam hat ding, nei vel hat ding chu, ahung khom ho jouse chunga jong avel in, ngaidam kahin thum kit ahi. Tuni nikho hi kasei bangin, kibol jou hen lang, kin jeng tunin saipi silpi kithai hen lang, kihet ding bol ahilou ahile, kou dinga lom jouse jong hung khom thei hen lang le ti hi mihem deidang ahin, ahile vannoi leiset ahin, eiho thu ahipon, eiho hatna ahipon. Pathen in rai ahom a, Pathen thu thu ana hitah jeh chun, mihem ten thahatna kinei pon, ati jong chu um intin, aman jong chu um intin, chule akipah jong chu um intin, ada jong chu um ding ahi. Hiche ho jouse chu eiho chihna, eiho thepna, ibol doh thei ahilou vang chu, hiche ho chu um talou ding ahin, Pathen thilbol, Pathen thahatna ahi jeh a chu, ada jong um ding, akipah jong um ding, chule thil tamtah aboi jong um ding ahi. Hijeh chun tunia hi ahung khom ho jouse jong kipah soh hel ding katahsan in. Pastor pa ahin, chule pi le pu te ho ahin, insa inthang tu le ta te ho in, khosunga haosa ho ahin. Nangho kithopina jal, chule nangho taohatna jal a, nangho thahat lungthim somtona jal a hi, tunia hi, hiche lai in mun insunga hi, in neite kin a hi, kimangcha thei le in neite, nangho kithopi thahatna a, nangho taona hatna jal a hi, hiche kin le dong ho hi che thei ahi ti jong nachung uva avel in kipa thu kaga phong kit in ahi. Tamtah ti sei ding kanei in, ahile la phat chu hung sao ding ahin. Ga sei dinga lom, cheng khat cheng ni ka ga sei ho chu. Innei te a kona, innei hina jal a ka hin seidoh le ka hin phondoh hoi. Mihem akihi in, seikhel hi tampi um ding ahi in, i seikha u jong um intin, i seikhel ho Pathen in ngaidam intin, i seikha ho avel Pathen in phatthei boh tahen, ka kipah e. Ole, lemna thusei mipa, insung mipa kona Pa Sela kona ngaitham tauvin. Tun aban anche tha kiti, special number hi Brother KG Helu kiti, ama hi ahung lou lai cheh in, Gothang Seminthang in aphat ahung lou dingin aphat kivet e. Pathen loupina dingin, kei dingin Pakai phai kinan sing. sei jong leng, sao ding hi, sepai ding hi, tabang hi. Chun, langkhat a kagel a sei bang uva chun, kipah jong kakipah e, pha jong asei in. Ahin chu iti jeh ham, hitabang 17 year service ti ho hi, ipan nikho, ipan kum a chu hichan hi kituh ding ham ti hi akimu masa thei, akimu masa tun. Hinla, Pathen in hichan pension mu thei dinga hin gon thei uva hi kagel le, kipah um kasa mama jeng in, tah le nangho nung nei kipahpi uvin, kakipah in. Chu, tuni nikho a, koima program manna a hung kalsong jouse chunga, tua avel a kipah thu kasei e, ti chu kahin sei kit ahi e. Kakipah e, keima phat chan chu hinte. Ole, inneipa phat chai tauvin. Tua hi kin thempu phat ahitan. Reverend K. Lalramdina, Pangzol Sectional Pastor pun, aphat hin lo intin, laiya, sum, maicham dinga hung kipe ho le, laiya hung kitungdoh ho, ima jouse aman, phat in ti dan dan in, hin na pui untin aman phat hung lo ta dingin, Pakai sumin aphat ilhan doh tauvin, tun aman aphat hung kilo ta dingin kou uve. Le kipa umin, tuni nikho ni pha pha ni loupi tah eimusah u hingjing Pathen Pakai Jesu Christa loupina chang hen. Amen. Amen. Tuni nikho hi inneipa toh thulhuhna kasim dungjuiya hi, tuni nikho nungtah mat ding tia hi kana sei lhah u ahi. Hiche masang chun Sectional Pastor Reverend L. Thachuilou, ama hi insung kimlang aboi jeh in Mizoram a achen. Ahi, hiche jeh a chu, inneite ho le local lamkaite ho, kihoukhomna dungjuiyin le section secretary mangcha in district a hetsahna anpe uvin, dungjui chun jani nikho dinga hi jakai hi kana sei lhah got uva ahi. Ahinla jani chu meeting dinga kati pau chu, kana kiseisa le kana kigonsa uva ahin, khotah khat thil hung um kit in ahile, DSO chun ti kaman lou ding ahi ati phat chun ama umlou ding ahile, hung boi ding aumin. Ajeh chu, ka meeting ding u hi thil neocha ahipon. North East India pumpi a hi LAD General Conference hi keiho houbung ding, ka malhum ding u ahi jeh in, hiche dinga hi organizing committee chairman mopohna eipeh u ahin, hiche mopohna dungjuiya chu, meeting kikou le tia hi kana kisei lhah u ahin, ahinla, akhonung in DS pan ahithei lou ding thu ahin sei kit in. Ahi, chuti kilhon chun Pathen lemgot jong hintin jani chun, i upa Pu Ngamle Khehnamo Limsan le ama lungdamsa vuina nikho ahung kit in. Ahi, hiche dinga Pathen in lemeina gotpi jong hiding katahsan in ahi. Tuni nikho dingin. Chule sepai kiti hi, mai thu ahipon. In dalha ding, jicha dalha ding, vannoi thingnoi gagih ding, ahiloule hahsatah a hinkho gamang ding. Kaga gel ahile, kapachat mong mong ahi sepai a pang ho. Ahi hung potdoh jongle kho, kho ahi. Sepai chuti, ahiloule sepai pension ho hi. Houbung a hi tong kei jeh ahi, houbung a upa ho, ijat ham khat hi sepai pension um jo, um tou jeh ahi. Kaboi thei thei jeh dan ahi. Houbung min seipong katin. Houbung khat a jong chu, houbung social work a kou uvin ahile. Ahi chu houbung social work na sepai pension mo nei phat uva hi hung boi ta. Ahile jing nikho social work dinga chu ahile, sepai uniform chu hung kidon soh kei uva hi nang toh chu. Vedang nang sanga kei reng sang chu hi. Ibola kasol na nom lou ham. Houbung natohna hung tabang a kibol leu dan ahi uvin. Tabang lom lom vang chu hin bol da hen lang ti jong chu kanom in. Kipa mong in pension thei ahi. Ima hin natoh sa le. chunga Pathen in tamtah in phattheiboh hen lang. Pathen thu langa lut e tiuvin, chule amaho a dinga hi maicham taopina kan nei ding ahin. Luke bung 10 chang 20 thu hi kan ladoh nom ahin, hiche toh, Proverb number 16na thu kan ladoh kit ding ahi. Le Luke bung 10 chang 20 thu a chun, ahivangin lhagao ho nathu uva anun jeh u chun kipah uvin, namin u vana kisut jeh chun kipah un, ati. Ti hen lang, abana chun Proverb kan simdoh kit nom chu 16na thu hi kan simdoh kit nom in. Hiche chu chang 3na simdoh inge. Nabol natoh chan chu Pakai a pedoh jingin. Chutile, nathilgon aboncha lolhing ding ahi. Nabol natoh chan chu Pakai a chun pedoh jingin. Chutile, nathilgon aboncha lolhing ding ahi. Athutheng simdoh. Lampi kot ahonpi a, Pakai in phattheibohna, meithal chang lah a kona thina thei, loi le pai, thangthimna engsetna jeh a jong thina thei. Hiche ho jouse lah a Pathen in chomkhen a, Pakai Pathen a kipe a, Pakai Pathen in ahinkho phatthei aboh a hi pension chan gei a hi ama Pathen in ahinpui hi mi loupi tah ahi ti hi kasei doh nom ahi. Ajeh chu natohna, nathamna in naneh holna natohna hi lung-oi louna hi nei ding peh kasei nom ahi. Keima nache thei le kipah in, che thei lou ijat um ham? Cycle nanei pha jongle, adang ocha hi. Cycle neilou ijat um ham? Dukan nasem a jongle semlou ijat um ham? Ahi ti chu kagel le, chutia hi nakigel lou ahile, Pathen phattheibohna mong mong hi, ima nagel lou ding ahi. Ahi ti chun, abang khat chun sepai lha mei mei chun. Chi a sanei ti o ti le, sanei ti a ti jing le ti ja. Sepai mi ngol ahi ve ati ti jing. Sepai a pan thei a i um jong chu kipah um dan dan, pang thei lou ijat um ham? Loupi dan dan, hiche chu ahi. Ahi ti jeh a chu itoh ithamna chan gei ahi, Pakai a hi ipi lha jing le, Pakai imasang ding eina golpi ji ti ahi. Hiche chu nang le kei hi ti ahi. Itoh ithamna ho jouse Pakai a hi ikingam ding u, Pakai ikipe lha ding, Pakai in imaban ding hi eisuhtohpi joh ding ahi. Hiche chu mihemte ho idam sung nikho a hi chomkhat jing jong lang le, hiche ho jouse Pakai a kingam apoimo ahi. Hiche ho jouse chunga vang kipah ding ahi nai. Ahivang a hi Jesu Christa chun seijui 70 te ho chu asol don ahi. Asol don ahile, ahung kile kit uva Jesu Christa koma hi report ahin tiu chu ipi ham tile, ana damlou teu kataodam uvin, thilha ho kanodoh uvin, lhagao bou ho jouse kathu thu a kanunsah u ahi, ahin ti phat u chun, Jesu Christan lhagao ho chu nathu thu uva anun jeh in kipah hiuvin. Vana namin u kisut jeh chun, namin u kijih jeh chun kipah jou nati loupi kasan ahi. Hallelujah. Ahi jeh chun, vana min kisutna nang le kei ijao kha le kha lou ding pa hi igel khoh jou diu ahi. Leiset vang chu itobang in nei, itobang kihao jong in lang le, lhanmol a hi leng thotho in mang thotho ding ahi. Ahi chu ijeh chu Job chun, naked go a hi kahung ahin, go mama kile kit ding, sago a kihung a, sago a kakile kit ding ahi ti. Mi khat chun, van khopi chu kaga gel gel a le, sana tol a hi, kenga kache ding pa hi kaga gel gel ahile, kakiphalam hen mun jing e ati. Ibol nong kati le kaja a cha e ati. Mi hiche chu mi thalom kei uva tahsan cha kisem a, anang chun kaja cha e nati chu ipi sei a kinei ham ati. Ngon chang sago a kihung a, sago mama kile kit ding, i an ben taba, i an ben taba, chunglam kipui tou lou ding. Sana khopi a hi, sago keu a hi kava le le ding pa, kaga le le kaja cha e. Leilang tahsa hetna ho jouse hanmol a kivui mang ding ahi. Tunin nang le kei min jong hi leilang hanmol chemdai ding ahi, i minte ho chu hi ding ahin. Hiche min i kisai, min i kiphu ho jouse jong hanmol chan ding bep cheh ahi, i min i kisai kiphu lou ahin. Hanmol khel a hi nang le kei hi chunglang a i min hi jao talou ding ahi. Ahi, hiche chu nang le kei a dinga poimo mama khat chu ahin. Mi khat chu, ipi a na min kati le, V, V ati, ipi V nge na min chu, sei kati ahile. Na min chu V nati jing chu kahet thim hi, ipi ham, na min tah chu kasei temo kati ahile. Amin vang sei pong kati, asei in ahi. Ahile asei phat a chu, ei bola na min chu, na kikou phal lou a. Leiset mi ho a ka min hi mo kou ding ka phal talou ahi. Ipi ti ho, kati ahile. Chunglang a hinna bu a min kasutsah ahi tah jeh a chu, nuilang mi a mo kou kou thei ding ahi talou ahi, ati. Hiche a chu V kakiti e, ati. O, chuti na. Nuilang a nang le kei min hi seitin pao in mangtin lam hi jong in lang le, veikhop ding in lang le, vahkhop hi jong in lang le. Chunglang a hinna bu a na min kisun lou ding ahi. Hiti jeh a chu hinna bu a na min u kisun cheh chun kipah uvin ati pa hi. Nang le kei i damsung chomcha khat a ding ahi. Chunglang a min kisunna hi i kipana pen ding a Pakai Pathen thu eipeh pa chu ahin. Hiti jeh chun nang le kei i damsung nia sum le pai, sana dangka tamtah tah kinei jing jong hen lang le, na tahsa mun mang a thi thei dinga Pathen in asem ahi jeh chun, hiche ho jouse nei chun chunglam a lut lou ding ahin, hanmol a i lut thotho ding ahi. Hiti jeh chun, Pakai Pathen in tong thei, ne thei, bol thei ding ahi, anpina pa chunga Pakai i thangvah kipah thu i sei sei jo diu le kati nom ahi. Hiti jeh chun Gouthang jong hi Pathen phattheibohna loupi tah achan ahi. Ijat vei chu, melma ho toh kikap to vang kahe pon. Sabudar Lalbiak kiti tua Pastor Jama pa hi. Ama hi Japan gal lai khu sepai na pang ahi tan, Assam Regiment a. Ahile, sepai ka pang in kum 30 lang kana pang in ahi. Sepai ka pan a khatvei cha jong melma lang ho lang a hi ka meithal long hi ka lahsah lou ahi. Kei hi sepai pang khel kahi, akiti ji. Sepai jong pan fu le pan khel um na ham a kahe. Hepu ibola pang khel nahi ham ti le, sepai chun melma ho kap ding ahi, hiche dinga sepai kilut a, melma ho khatcha hong chu kikap lou ti chu sepai pang khel kahi akiti leu ahi. Sabudar hong pension doh ahi. Hitabang chu hijing jong hen lang le, itabang i tohna uva hin Pakai Pathen a i ngam jing uva, Pakai Pathen koma i kipah thu i sei uva, ama loupina dinga hi, hiche ho jouse chunga hin nang le kei Pakai a dinga ipi ka pe ding ham ti pa chu i gel thah joh diu ahi. Tunia hi, i nei i gou ho jouse hi i kisunpi ding khatcha um lou ahi. Tulai mi mang atam in. Mizoram a hung chu, hiche langa jong chu khatvei chun, ka het thei lou ahile, hiche chunglang ipi ham, Joljam sap langa mi mang um in che kon. Ahi hiche chu tao ding ahi ti va. Ahile, taona khat nei hiche lai mun chun na kilang hiche lai chu ka hol u ka. Ka hol u le la, amu pou na. Ka mu pouve ti, nilhah ka mang a chu. Hiche amang pa chun, ka mang a hi nasatah a eiphoh chu. Ibola ka umna nasei ham? Eiti, ibola ka umna chu nasei ham? Tu kalval sei tai o. Ati in eiphoh na chi mang nai. Hiche jong chun ahung kit uvin taona ka nei kit e nai. Tuin ama hiche lai mun a chun um ka sel che uvin lang. Ama hi apuitu jong hi nupi ahin, khopi manga hi apui lou ahi. Lel jong alel tan, bu ne lou, tui jong don lou ahi tia chu. Apui le leu ahi jeh chun ka sen ka del, hiche lang khu chu ka del uvin kati ahin. Kholang chu ma te khu ipi khu ham ka hepon. Adel uvin hiche lai chu aga man khau le ti khu chu. Apanung an sei kit. Hoiya nache a, ipi nabol ham ati le, khompi manga kache ahi ati. Mihem nang le kei imasang ding imacha kihelou ahi. Tua jong chu Mizoram a hi Thenzawl khua mi mang khat um ahi. Phone a kona hi hiche lai mun chu bou nache uvin lang, nache a, ama in um a kona hi masanga hi mol khat kidon tin, hichea chun akal tou tin, hichea chun jet lang a pet in, hichea chu kichepna ho jouse chu hiche lai chun um intin, hichea kon chun right side, jet lang a che in, hiche lou chun vei lang a che tou in, hiche lang chu gahol. Ahile sei banga chu Mizoram Thenzawl chu hoiya ham kihe. Ei banga chu tao ahile taona mun chu kache uvin, akichepna ho jouse chu kamu uvin ahi. Hijeh chun jeh langa pet a um, hijeh chun pet soh uvin, pet langa chun ahol. Hiche chu aga hol uvin khatvei ni chun, vei langa chi lang pet a chun aseina mun langa chun ana um in athisan amu tan. Jani chun avui doh tan. Mihem imasang ni, acha chu helou. Pakai Pathen a itahsa ingam, nang le kei inat ahilou le, o Pakai te kitao ji e. Ihung phatdoh mai, ihung hatdeu ahile, Pakai kihepha ji lou, kium thei ahi. Ahin leiset a vang hiti chu mi. O nama jouse jong Pakai amaho a ding phattheibohna jong jouse bang tuin jong Pakai hiche pha. Chate ho Pakai insung mite chunga kamu nangma se kan phatthei neiboh in. Lhahsamna le natna neina ho jouse jong Pakai damna le phattheibohna chan uva. Naloupina Pakai hiche insunga kona phondoh theina dingin. Hiche tha Pakai nangman machal eimachal ding nakhut kahin lan ahi. Abol katham ding ho jouse nangma loupina in tin hachun Pakai Jesu min in kana koma Pakai. Amen. Hallelujah, amen. Hallelujah. Tuni nikho in ipi Pakai in suhdoh a. Tuni lha pha in ipi ana hilou. Ka tahsa chunga natna um ho, lungin lungkhamna um ho. Ka nu le ne ne bu ho na na ve ta vang. Thi de de jeng hon. Thi de de jeng hon, thi lou chan bou bat hon ta. Ei ha, kichai de. Ne ne jong. Thoi sa ta hong le, ni sa hong sat pha na hoi na jouse jong. Atu len pu lha gam ta. Ta nen kap de ham. Na le, na le. Sa in kap mai jeng hon le. Mat ta in ki post jeng a. Ti ta in ki post ni jeng. Nice. Nam chu. Chi vohsa, vohsa. Vohsa. Vohsa he. Ping. Ping. Na tahsa mite koiman nan jou lou, na panpite chu koiman deh jou lou, ngailut thuphunga deisahna ka chang. Loupina Pathen chang hen. Amen. Vannoiya a inthang pen UPC ahi. Ipi jeh inem itile, ipi houbung nahi ham? UPC kahi, ihin ti tile, neihin ngai in, neihoupi in kati jai, kahin ti tai. UPC nahi jeh a, nakisih kha na um em? UPC nahi jeh a, nangol ngam hila. Lhagao Theng nachanna, nakisih kha em? Jesu nungjuite, vannoi toh kilhon thei lou. Jesu Christa in o, keima jeh jal a, mi jouse hon nahi diu, kikhopna in tin la, nahin kaidoh diu, kichih thei un ati. Mi jouse hon a, namolphona jouse, Christa jal ahi. UPC nahi jeh a, nakisih kha na um kha em? UPC nahi jeh a, namolpho ngam hila. Lhagao Theng nachanna, nakisih kha em? Jesu nungjuite, vannoi toh kilhon thei lou. Lhenna ho thohhang ham in, akhut ni in, kipah man lallukhuh, kisan thei ni ti un. Jesu min chu kajachat pi poi. Hoilai mun hihen, thina phaicham jot jongle, kahin jui jing ding. UPC nahi jeh a, nakisih kha na um kha em? UPC nahi jeh a, namolpho ngam hila. Lhagao Theng nachanna, nakisih kha em? Jesu nungjuite, vannoi toh kilhon thei lou. David in Pathen thilphuh a dolutna chun, akipah behseh in, adil chen kipah David in amen. Hallelujah. David in Pathen thu amu chun, ajachat pi poi, alam e. Nang le kei ipi tia ijachat ham? UPC kahi jeh in kakisih kha nai sai kapoi. UPC kahi kha hi loupi kasa e. Hey, Lhagao Theng nachan hi kakipah kanei e. Jesu nungjuite, vannoi toh kilhon thei lou. UPC kahi kha hi kakisih kha nai sai kapoi. UPC kahi kha hi loupi kasa e. Lhagao Theng nachan hi kakipah kanei e. Jesu nungjuite, vannoi toh kilhon thei lou. Jesu nungjuite, vannoi toh kilhon thei lou. Hallelujah. Kakipah e. Aneo lam lam in kikou lang jo le, chapang deu hi jeh in na lhase kang tin. Seiminthang hung ding hen lang, thilpeh neocha khat. Nang la sah thiam banga hi, la sah thiam hi ding, ka insung uva ka doi mama hi, ni bang, athiam ka hung thei mong mong pouvin. Nangni sah banga hi ka sah thiam thei na diuvin. Keiho jong Pathen in phatthei eiboh u hen lang. Na sah thiam bang chu ka hun, keiho jong nang la sah thiam banga chu ka sah thiam thei na diuvin. Hiche hi thilpeh hi neocha khat, chana na don na dingin, Pakai Jesu min in ka unu uvin nahin pe ding ahi. Kipa um e, Pathen in tamtah in phatthei naboh hen. Ole, tuin i sopi pau, KG Helun. Ka kisonpi mama u hin, ama hin. Atei dan dan a, UPC jong aphu a, ano ma han le, lhagao malsom jong hung phu tah tah teng le chun, ka khup ka pe a, nga ka kithol a, ka kilhih leu ahi. Hijeh a chun, ka kipah in, tuni nikho a hin. Tamtah le ama le, i oina noi a hi, chouki noi dunga ko ka va lut leu leu ji a, ka bong bong a, ka chu jeng ji ahi in, hijeh a chun tuni hin ka kipah mama jeng in, hiche lai a, ama hi ga kiti mai le, i naopau chu anem jeh me ti nei pon. Lai dunga hung sa ding a jong in, kiphat lam um hi a ko in ka sei ni sa san. Kou ding la kiphat lam um, kou lou ding la kidei nga la kiti na hi vang in, so hen. Pakai Jesu min kiti la hung jeng dei hi kiti jeng. Pakai Jesu min a kikou dungjui in ahung in. Kipah tah in la mi jong eisah lhah peh uvin. Achung in Pakai Jesu min in kipa thu ka sei in. Pathen in phatthei boh hen. Ama banga la jong ka nop phat phat lou va. Lhagao la phoh thei dingin, Pathen in phatthei eiboh thei na diuvin, thilpeh neo khat achadon na ding hi kham hilou le. Hiche chu Pakai Jesu min a kahin lhan ahi, kipa um e. Ga bol kho kho jong ngai lou, ahivang a chu na bol le chu la kipa chu la um thou kit in. Tuni maicham semte, Nu Jejem chapa hi lasah themna Pathen in pen o. Gon deu hin, tunia ding hin best commander kahi. Kan gon bang bang a ine diu hin. Lai ha kan gon diu hin, mipin ine diu hin. Ama vang important bou asei, a most important bou asei mi. Bu ine ding u le, mipi hin koi tabang khat in bu ine ding le. A in langa jong adom go in. Ama jong neva se gon, a in langa jong adom gon choi lo se tai bol lou diu ti chu number one kan tim nom in tin. Leiset chin a lhangpi chu tuna hi ka kha hi. Chuteng le, tua mipi lhangpi an le khat hung kisem pa an le ho chu an kan khapi ding ahi in. Polanga um hen lang, agamla deuva um jong le, hiche lai program a hung jao jouse. An ne pan hung kisem ding ahitan. Mipi an ne pen hung lou ho jouse an ne hung kikha ding ahi ti chu ana he uvin tia hi kan phon e. Chule ka phat achaina dingin KG, Pu KG Helun in, Joa la sa chu kha bing ka request kit in UPC tia la sa chu. Ile la pe thei diu vang phat um am ti chu bang tau e. Phat nunung lam lam ahitan. Pon len deu deu pe len choi ho chun phat sao tah tah la hin. Ken a pe neo ka choi i chan kal na dem. Phat sao tah kon la tah lou ding tin ahi, kipa um in i program ahi. Hi apatna kona achan, achaina gei hel chu phat mang nunung pen kei kahin. Kei jong kong chan patan, mipi jouse chunga kipa thu ka phong in ahi. Service kum 17, pension thudol le chomcha ka sei ne. Ka sei nom tam jong le seina man jong um tapon. Sopi pa Gouthang hin, sepai ana lutna kona service kum 17 na ahi, ana pension hitan kum 17 sung service ana bolna sunga hin, ama insung mi hi Pathen lungset a dam kimkei, damsel chan. Ama jong damsel cha vai kondoh a, akinepna dungjuia service bol chai a, kipah thanom tah maiya in ahung vailhun theina chunga kipana maicham asemna chunga hin kei jong kakipah in e. Hitobang tah a chan loupi achan hi. Service pension chai gei hi la apan thei hi. Lolhinna, eiho bang lolhinna ahi. Lolhinna chu galjon ahi. Galjo ho jong lolhing, alolhing ho jong galjo ahi chun. Tuni hi jona ni, gal jona ni ahin apan sunga chun, hoilai lai sah le lhanga government duty che le vale na chun, meithal choi ho khun min meithal a akap ahin, achoi lou te chu kon eikap lou ahin. Aman kum chuchan pi meithal toh kivop ma apanna chunga jong, koimacha jong ambush jong toh khalou, chuti khuti ti jong toh lou a, damsel le bitkei cha in hung vailhunna chung ahin. A in neipin akipapi behseh in. Pathen henga maicham sema kipa thu sei ding ti chu. A in neipin ana gon ho chu bulhing sel a. Ichei tah jeh un tuhin Pathen phattheibohna ana ne ding ahi jeh uvin. Pathen henga kipa thu seina taona hin mang kate. Hallelujah, amen. Hallelujah, Pakai hatchungnung ka Pau ka Pathen. Nei lungset jeh uvin ka sopipa u Thang service hi. Abul tila kona tuni chan gei service na hi kum 17 sung. Damsel le bitkei cha vaikon na vai hung nangman na vaikonpi a. Damsel le bitkei cha na vailhunsah jeh a. A in neipin jong lolhinna chungchanga kipana maicham ahin semin. Hiche maicham hi Pathen na lungsetna vanga sem a um in, sum le pai tamtah mai senga asem uvin, ka neh ka don ding u jong hi u le nao te toh, nangma mina bu aphat uvin, nangma mina nekhom ding kahi uvin, ka nekhom ding u lungsel a neipeh jeh un na min thengthang uvin, na koma kipa thu kalhun e. Sum le pai tamtah jong itcha lou, u le nao te toh kipah thanom a neh dinga ahin sem u alu ho hi. Tua neh thei ding dinmun a um tah jeh in ka nehna ding uva hin nangman aneh don ho jouse hi damna hisel anei a, hatna kanei cheh uva, ahina dinga nangman phattheiboh dingin na khut theng kahin lan e. Hallelujah, amen, hallelujah, in neite ho. Na phattheibohna, mite a dinga jong phatah a luina jeh uvin jong amaho tamtah phattheiboh a, damna hiselna jong pe dingin. Min jouse a min chungnung pen Nazareth Jesu na mina kathum ahi. Mister. Please cut it down. Chung.